They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Tänään. Oh hei, kus karamell on? Kes sinä olet? Sai tööta siin. Katku sinä aga juukseid edasi. Ära pane mind tähele. Tere, sinä olet ju Fabel Forn, Ever After High kisakoori juht. Mida sa siin teed? Ma ei tööta siin. Näed, hiilisin lihtsalt siia, et nuhkida infot hankida, eks ole? Aga miks? Oo, tead, mu ema on lihtsalt musthaldjas, see, keda ei kutsutud uinuva kaunitari katsikule ja kes pani väiksele armsale lapsukesele 100 aastat magamise needused. Ma tahan lihtsalt oma saatust järgida ja olla kõige kurjem haldjas. Nii et mis sa kostad, iludus? Aitad tüdrukut? Iludus? Oi! Mul oleks rõõm teid teie sihi poole aidata, ime kaunis neid. Oi, tere väike mees. Kutse? Huvitav küll kellelt. Ashlyn Ella, oled koos kaasasega lahkesti palutud sinise kuu metsapeole täna. Metsapidu? See on kõige šikim pidu üldse. Seda ei leia ilma kutsuta üleski. Siin öeldakse, et ma võin kellegi kaasa kutsuda. Tahad tulla? Muidugi, aga täna avatakse uus nõiduslik kino ja ma lubasin Daringuga kinno minna. Aga küll sa kellegi leiad. No kes ometi ei oleks nõus tapma sellepärast, et sinu kaasasena sinise kuu metsapeole minna? On vist aeg Ever Afteri suurimale peole kont võõraks minna. Üks suur kohv karamelli ja mingi vahuga, mis iganes, majakulul. Ja kas sa ei tea, et mu suurim unistus on alati olnud metsapidu? Ma lootsin, et mina saan minna. Oota, kui sa oled siin, siis... Ma tahtsin veidi eergutust, mitte kohvitormi. Told you everything was waiting for you.